Бадӟымез, пе, Вероника, пе, поном. Ника, пе, шуом. А Никитамес Ники шуиськом. Пичи Пурга ёросысь Выль Моньялась Ивановъёслэн куинь нылпиоссы. Вероника шумес пыдэсыз. Вова агаезлы 23 арес, нош Никитаезлы 14. Бадӟымез дорзылэсь туж кыдёкын ожгарчи луыса ужа ни. Ужан интыяськиз ни бере со, уж интые кельше, шуэ со, уж дураз эшъёсыз умой со, как раз тупамын. Начальствоез тоже, тоже умой, шуэ, юрттӥсько солы. Шоретӥез Никита анаезлэн зэмос юрттӥсез табере. Котькыӵе ужез оскыны луэ ни, шуэ анайзы. Кылем арын арганэн шудыны дышетскон малпанзэ быдэстӥз. Анаезлэсь яратоно кырӟанъёссэ нырысь ик дышетӥз. Анайлэсь шудзэ одӥг кылын валэктыны уг луы ке но, Татьяна сое ас сяменыз валэктэ: пиналъёсыныд одӥг тулкым вылын уяно, яратыса будэтоно. Ассэ но озьы будэтӥзы бере, кызьы, пе, мукет сямен на. Пичи дыръям милемыз кесяськемзэс ик мон тодӥсько тоже. Но али тани пиналъёс шаплыесь бере, всё равно вераны, вератэк уг лу. Одӥг кеськон дыр но луэ. Азьло тани мемиослэсь мон уг тодӥськы, мемилэсь но, атайлэсь но кесяськемзэс милемыз. Нылпиосызлэн быгатонлыкъёссы ик Татьяна Ивановаез бурдъяло киужъёслы но, улонын азьлань вамыштыны но. Соослэн шумпотонъёссы аслазъёсызлэсь но золгес шумпотто. Верам кылъёссы мур-мур сюлмаз пыро. Юрттӥськемзы лулпушсэ бугырто. Со дыр анайлэн шудэз. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».